Welcome, guys. Freelance Jamaica TV. We out here, we out here, we don't have fear. Yeah, man, yuh see today, we a send a special one, special message to Mr. Baker, J Bundy Baker. Bro, what day mi stay so, boom, man, we a scroll through the internet, bro. Yeah. And mi see yuh uncle a give yuh a wicked fight, bro. Wicked, wicked fight, yuh know? Mi haffi a wonder seh, why as yuh start go up the ladder, yuh know, why as something good start happen fi yuh, yuh uncle just a give yuh such a wicked fight, bro. A greed, yuh know. Mi siddung and mi a look pon him and mi a see seh he's a greedy likkle fella, yuh know, J Bun. Yuh uncle. A greedy bwoy, man. Bwoy nuh real. A one corrupt piece a bwoy, yuh know. Dat bwoy deh nuh good, man. But yuh see yuh sister, like how Colaz gi yuh di name, yuh know. Yeah, man, yuh fi memba seh a Colaz buss wi same way. Yuh see mi? Yeah, man. A Colaz buss wi, Colaz and Junior Lifestyle buss mi to di world, yuh know. Yuh see mi? Yeah, so mi nuh too like weh mi see a gwaan over deh so. Yuh see mi? And J Bud uncle, yuh mi a talk now, bro. Go look a work. And allow di youth alone, youth. Yuh a one corrupt likkle bwoy, yuh a one bad mind likkle man. Yuh will siddung and see youth a achieve things, and then yuh a go siddung and bad mind di man, bro. What kinda style? Dat uncalled for, my youth. It nuh mek no sense. Mommy, it a look like somebody weh nah get care. Look how di girl put on weight and look good. Mi know, mi look pon how J Bud treat dem, yuh know. Inna every video, and every video wi comment, yuh know, but wi watch every video. And wi see everything. Yeah, man. Wi see everything, man. Yuh can ask mi friend Oliver Lifestyle. I go down a Unfiltered. Him will tell yuh everything. Yeah, man. Wi a see everything, bro. So yuh know weh wi want yuh fi do now. Give di youth a break, bro. Hop offa youth friend, yuh a one corrupt bwoy. Yuh a one God inna yuh life. Yuh see mi, when yuh never follow dem go to church and go baptize, why yuh haffi siddung and a find fault wid di youth? And yuh and di youth nuh have nothing. Dat nuh mek no sense, bredda. Dat mek sense to yuh, people? Yuh see da bwoy deh a one dirty bwoy. Excuse mi language. A one corrupt piece a youth, man, but J Bud, nuh too follow dem, yuh know, bro. But then mi see yuh do a, mi see yuh mek, weh him name again? Di bredda deh find him father. Nuh him father, my mistake. Yuh hear dat, people? Yuh mek di man find him daughter for how much years? And mi a watch di ting and mi a seh, yeah. Water come a mi eye, dawg. Mi a seh, yeah, man. It's a good look. Mi like it. Yuh see yuh, J Bud, yuh a go far. Just stay focused. Stay positive. Keep on doing what yuh doing, bro. Believe. Believe inna yuhself. It a go happen. Yeah, man. Just go and do good, bro. Yeah, enough homeless people yuh a feed dem. And God a see it. Yuh see mi? So nuh feel like seh, yo, God nah see di goodness weh yuh a do. So when people a come wid di bad, yuh nuh too watch dem, man. And mi like, yuh never haffi mek a video fi explain yuhself, yuh know. But still yet yuh mek a video fi explain yuhself because yuh still haffi mek di fans dem know and di subscriber dem know. So dat is not yuh. But yes, yuh have a ting weh dem call name defamation of character, dawg. Yuh see mi? So if him keep on a do dem ting deh, yuh can go further wid it. Yuh see? Yeah, man, so J Bud. Stay focused, youth. Dat a mi message. And big up to di team. Big up everybody yuh done know. Di first channel was a Jamaican at dem best TV. Yeah, and a Colaz Smith and Junior Lifestyle do dat. So till wi get fight same way. Yeah, and mi end up start Freelance Jamaica TV. And wi deh yah so today. Nah move. Strong as ever. Yeah, man. So, guys, wah mi waan unu do, yuh know, watch out di whole a mi video dem, like up mi video dem, subscribe, share, and comment. Wi out here. J-Bud, don't follow dem, bro. God a di greatest. God over devil. Yuh see mi? And yuh uncle a devil. Mi see it inna him eye. A one likkle devil, bredda. So now when di devil come, nuh mek di devil follow yuh up, man. Di devil a wicked, man. So J-Bud, hear mi a tell yuh, nuh follow him, bro. A corruption do it. Begrudge him, begrudge him, man. And mi realize, yeah, when yuh talk a true, yuh know, if him cyaan get fi belittle yuh, yuh know, him nuh feel like a man. Yuh see mi? So, dat a fi him plan, fi always walk back a yuh and belittle yuh. A grudge him grudge yuh fi di things dem weh yuh achieve. Cause yuh know why? Him deh deh as a elder. And guess wah gwaan now? Him never achieve so much things inna fi him year, inna fi him lifetime. So fi see yuh now as a likkle young youth now a do it, and yuh come achieve more than wah him achieve inna fi him lifetime, yuh know, and more. It carry a grievance inna him heart towards yuh, bro. And that's why him nuh like yuh. Him see yuh potential from yuh likkle so. And see seh, yo, da youth yah weh him a call handicap, yuh know. That's wah yuh seh, bro. Dat him call yuh. Da youth yah weh him a call handicap a go be great. Dat him see and him get scared. But now watch dat, man. Stick to yuh sister and do di right thing, mi fam. Yuh see mi? Yeah, man. Even when di big mix up did a gwaan before, mi realize yuh stay out a it, yuh know. And that's a good thing. People a seh yuh and Sax switch up. Unu dis, unu dat. And hold unu composure, bro. So gwaan hold yuh composure, mi father. Yuh see mi? Yeah, man, and just memba seh Colors done pave di way and teach unu di way, yuh know, bro. So just do di right thing, yuh see mi? And nuh follow some man. Some likkle bad mind corrupt man. People, if a lie mi a tell unu, put inna di comment section if da bwoy deh nuh corrupt and bad mind. Right now, mi nuh even a go talk too much bout him. J-Bud, have a nice day. Wi out, just gwaan do di best, dawg. Put out yuh best.